Hola, bienvenidos a un nuevo video de Meditando con Rick. El día de hoy vamos a hacer una meditación utilizando el sonido del mar como objeto de nuestra concentración. Acompáñame. Bien, en anteriores videos les he explicado que la meditación es concentrar la mente en el momento presente. Y para esto se pueden utilizar diversos objetos de nuestra concentración, como es la respiración, como es el sonido de un mantra, como es una imagen, o en este caso, el sonido del océano. Vamos a comenzar poniendo nuestra atención en las olas del mar. Pongan su atención consciente en el sonido que hay en este video, en este hermoso lugar que he decidido compartir con ustedes. Concéntrense una y otra vez en este majestuoso sonido. No dejen que su atención fluctúe hacia otras partes, y si eso pasa, regresen conscientemente al sonido de las olas. Hagan esto una y otra vez. Los pensamientos van a seguir llegando, pero ustedes regresen una y otra vez al sonido de las olas. Acompáñame.
Regresamos lentamente a nuestro estado de conciencia habitual, saliendo de esta meditación. Seguimos disfrutando del momento presente. Inhalen profundamente. Exhalamos. Damos movimiento a nuestro cuerpo, a nuestros brazos, a nuestros hombros. Estiramos. Y que todo lo que hagas en este día sea en armonía. Muchas gracias.